Гледзелася ў раку і на блакітны лён у полі. Скажы, а дзе ты ўзяла касы тугое перавясла? З палеткаў жытніх ля сяла і з промняў сонейка нязгасных. А ці не можаш падказаць, чаму твой стан павеў на тонкі? Ён ад бярозак у лясах, а можа, ад струны сасонкі. Яшчэ скажы ты мне тады, адкуль пагляд адкрыты, чысты? Ён ад крынічнай вады, ад росу лугавых маністаў. А дзе твой родны дом, жыллё? Яно в зялёнай Беларусі. А як скажы, імя тваё? Я беларускаю завуся. Валянціна Ададурава, беларусачка. Скажы, дзяўчына, мне, адкуль вачэй тваіх блакітны колер? Я наглядзелася ў раку і на блакітны лён у полі. Скажы, а дзе ты ўзяла касы тугое перавясла? З палеткаў жытніх ля сяла і з промняў сонейка нязгасных. А ці не можаш падказаць, чаму твой стан павеў на тонкі? Ён ад бярозак у лясах, а можа, ад струны сасонкі. Яшчэ скажы ты мне тады, адкуль пагляд адкрыты, чысты? Ён ад крынічнай вады, ад росу лугавых маністаў. А дзе твой родны дом, жыллё? Яно в зялёнай Беларусі. А як скажы, імя тваё? Я беларускаю завуся.